Salamat po. Sige, Nay. Kaya it naton, di ba, Tatay? Kaya it naton. Kuan la, pagsubok. Nay, maupay nga adlaw. Kumusta? Ni adi. Naingan hiya kay damo it nagpapakiana hi Unong kan Tatay. Tikang kagab-i an akon pag-post, tapos gin-share ni Ate Chrislyn. So, damo it nagpapakiana about ha iya, kun ano it iya kamutangan. So, di ba nakarawat an iyo kagab-i, may-ada nag-indol nga hinatag gihap. Salamat han hinatag hin bulig. Iginhatag ko na po kagab-i. Tapos yana, may-ada po naghatag liwat. Igahatag ko nina kan Nanay. So, Nay, ano it iya hit yana kamutangan? Puri gad iton iya kabutang kay pagkaon. Usahay, kulang hiya kinakaturog. Ano man it yana it iyo hit pag-ataman kan Tatay? Kay pinakakaon hin lugaw. Lugaw na la it iya kinakaon. Gini-blender namon. So, asya la it paraan na la para makakaon ni Tatay kay udog, diri man hiya nakakabuklad ano hin kuan. Guti man la nahisusulod ngadto niya baba, an amon binubuhat. Kuan na la, haros kada oras pinakakaon. Oo. Tapos blender, gin-blend it ira nga tanan nga pagkaon. Lugaw, nakakakaon pa hiya. Nakakaon is gin-blender. Kun magtuon ako hin patata ngan hin carrots, gin-blender. Kamote, puro iton blender. Aw, asya. Nay, ano man it an iya gintikangan han iya kasuga hit kamay-ada cancer? Kuan iton hiya, natukob han iya dila. Natukob han iya dila, siyempre nagginubo. Nagtaod-taod mahuwas. Kahuman, nahuwas iton, siring niya, na kun kuno nagtukob, nahuwas na an bawbaw, pero didto sulod mangutngot. Na-infection na ada siguro. Mangutngot kuno. Waray ko la it iya pag-intindi, siyempre busy kami pirmi ta pagluluto hin snack para ngadto ha eskwelahan. Nagbabalidya man kami didto ha gawas ha eskwelahan, kinikita ta ikaw. Pagkakuan na, siring niya, "Day, an akon dila nga natukob, may singaw nga sinulig." Siring ko, pag pinarigua kay agi it han aton paglilinuto, mapaso. Oo, mapaso. Asya makuntay tan-awon na gintitikangan. Asya it iya it pinarigo. Pero, samtang nagmiminugo hiya, nagsiring hiya nga mangutngot daw. Kinuan hiya, nagsisinulig. Basta nahinugad hiya. Asya nga nahinugad. Nahinugad hin munggo. Nahinugad hin lugas hin mais. Pagdaro-dako na hiya na guti-guti la han liso han langka. Oo. Siring ko, ipa-check up naton. Oo, kay nahibaro kan Ate Chrislyn, tikang kam didto ha AVRMC. So, ano man siring didto han doktor? Ano an resulta han iyo pagpa-check up? Waray pa adto, may pa-check up han, kuan pa, dida han dako na gud hiya. Makuan na niya pagyakan. An pa-check up namon ha Oras. Siring naman dida Oras nga, kasi ngadto kam kuno tatay hin dagko nga ospital. Oo. Kay samtang kuno diri pa urhian nga tanan. Oo. Tikang naman hadto inagian pa hin pat-ada ka bulan or unom. Wara kam dayon pakakadto ha dako nga ospital. Oo, kay kulang maudog hin financial. Dida han suol na gud, natabok na ngadi an iya dila. May-ada na ngadi, nalukbok na dinhi. Siya nga, inaro ak hin bulig hin barangay. Oo. Para makapamasahe. Asya, nakakadto kam gihap. Nakakadto hira ha. Napa-check up. Diretso na ngadto ka, human ha Oras, ngadto na kam ha AVRMC. So, didto na niyo hibaroe kun ano an ginsakit o ano an sakit ni tatay? Waray pa adto. Waray pa. An siring daw ginguntingan didto. Didto ha ospital? Ginguntingan hin guti. Oo. Kahuman hadto, standby na daw hira nga 15 ka adlaw, ginsaaran nga hira 15 ka adlaw. Oo. Pagkahuman, ngaro na naman kami hin bulig ha Dolores, makabalik didto. Pagbalik nira didto, asya na nga na-admit hiya. Amo na didto, mahibaroy nga cancer ngay-an, cancerous na hiya. Ginsidngan naman hiya han doktor ha Tacloban nga, "Tatay, paggawas mo dinhi, diretso Manila, tatagan hin referral." Oo. Pero dida nasakay na an pera han bus, dida ha terminal ha Tacloban, an ira kwarta, 5,000 na la. Oo, guti na. Balik hira nganhi, mag-recaudar. Pero asya, tungod lagi kakuri hit panahon, wara kami makarecaudar. Tikang hadto, wara na maka- Asya na ito, nagsinulig na ito iya dila. Tikang, pira na man it iya kunta ka bulan tikang han paggawas niyo ha EVRMC? Mga duha na. Duha na ka bulan. Makabat na hintod. So, tikang han pag-refer ha iyo, tikang ha EVRMC ngadto ha Manila, kay wara na gud kwarta, ano. Wara na pakakadto kay, siyempre, unang-una, rukyan didto, diri naton maaram kun ano didto it mahida, pamasahe, oo. So, asya it nga rason nga wara kami ngadto, tungod kay kulang gud in financial, ano, nanay. Oo. So, yana, halimbawa, kunta, ano man kunta it imo hit masisiring kay yana naman, nahi-post na naman naton, damo man gihap it mga tibulig ha aton. So, tikang pala kagab-i, nakakuha na kita hin kwarta nga naghatag, an iba diri, an usa diri ginpapasumat la udog kay karuyag niya bumulig nga diri la hiya pagpasumat. So, yana, ano man kunta it imo panawagan para hi tatay mabuligan, hit aton paragkulaw, para hit aton viewers, para buligan kamo nga hi tatay para makuan hiya hit ngadto hit pagpa-ospital. Nagpapasalamat gud kami hiton nga dako nga bulig han mga maputli it kasingkasing. Pero ambot kon magpakuan pa ini an pagpaopera. Kay ginuok man hira hiton didi ha Catbalogan. Oo. Medyo inarbol man hiya hiton magamot tikang didto. Oo. Medyo may-ada namon kahayag nga gamay nga nakikita han iya kalagsik. Oo. Kon pananlit, maruyag hiya pag-opera, hiya la hiton ako naalag. Asya, oo, oo. Kay diri ta it kuan, aram, may-ada talaga hit mga gagamiton nga instrumento ni God, ano, nga bumulig, makapagkulaw it aton yana video, bumulig, ngatanan kasi it may-ada nasiring nga hi Apo it maako hiton ngatanan, kon kaya la ni tatay pa-check up, tapos nga it pag-opera. So, diri kita mawawara an pag-asa nga Asya kay, asya lumakas liwat hi tatay nga it pag-opera nga it iya karuyag. Asya ito namon ginpi-pray kanunay nga tagan kami hin tawo nga himuon instrumento ni God nga makabulig ha amon. Kon iya ka, bisan hit financial udog kay it amon buhay-buhay, asa balay nga pagtitinda dida hit is naka-high school. Yana tambay man ako. Asya it ginpapasalamat ko it mga tawo sugad ha imo. Salamat gud ako. Oo, kay udog, kon hi bisan man talaga hin-o nga tawo makita it sitwasyon ni tatay ngin ungod-ungod nga pagbulig, mabulig. So, asya it tatay niya ginpapasalamat nga hin it mga tihatag pa kunta, it bulig, financial, lalo na kay totoo pa, witness daw makaimo, yadi ka ha eskwela gawas nagtitininda udog hin pagkaon hin snack hit kabataan, nga hin pati kami napalit kami para it iyo kuan, ano, it iyo pangita, asya it imo una nga pinangunguhaan hit pangita. Nag-uol ngani ako han pag-Christmas party ha eskwelahan nga waray na liwat klase, waray na pakabuhi. Maupay ngani an kabugtoan namon dida ha simbahan ha Baptist. Kay kami nira gindudul-ongan hin blessing, pinaagi daw may bulig han amon pastor, Pastor Labajo nga. Larry Labajo. Salamat, Pastor. Nanay, nagpapasalamat it iyo bulig kan tatay, it iya pamilya. Mga kabugtoan namon naman didi ha Cebu, mga Baptist. Oo. Naaro it ira GCash. Asya it amon ginkakabuhi, samtang waray klase. Yana may klase, waray na daw magpakapanalapi. Oo, kay pinagbibinantayan. Oo, ikaw man it nagbabantay udog. Wara man iba nga magbabantay, ano, kay mga busy man liwat it aton mga anak, may-ada tagsa-tagsa nga pamilya. May-ada man nira mga pamilya, tapos adi pa an akon mga estudyante. Nag-eskwela man naman hira. So, yana, Nay, may-ada nagsiring hi Ate Chrislyn nga kahit papaano may-ada gihap, may tinawag ha iya, ikakadto kuno hi tatay ha Ordox ba? Oo, siya man kuno. Oo. Iton nga tanan nga mga opera iya, hiya la daman tanan ako na. Oo gad, oo gad, kay hiya man kuno it iya. Tapos siya ada ha iba, ikaw it kuan, katuwang niya it iya desisyon. Hiya la iton akon pirmi gin-aalagad kun ano it iya karuyag sidngon ngadto. Pero nakukuan ko gud nga pirmi, pirmi gud hiya nga naruruyag pa gud nga maulian. Oo gad. Pira pa la an edad ni tatay? 61. 61. Maraling 62. Aw, asya, oo. Kay bisan kun ano talaga it mahibubulig or ano it makakaya pa tatay, ano kayahon la, kay syempre, precious gud it aton kinabuhi. Kun ano man, syempre, higad man la it maaram hit ngatanan, magpre-pray la kita. So, kun ungod na nga kukuha na kita ni God, ano, madama hin ready makita, wara man it makaharadlok hit kamatayan, ngin ready ka na. So, asya man la it akon hit nahiadman, nahibaroan hit nga aton pagsinimba. So, kun ready ka na talaga, wara man it kahadlokan na. Go-offer ta na la kan Lord. So, yana na la, kun mamayda pa man pamaagi, ano, kay di makunta kita it mawawara an pag-asa, kun hin-o na la it makakabulig, kun hin-o karuyag talaga bumulig. So, yaadi hira nanay nga hi tatay nga Loreso. So, nangangaro hira kunta hin kahit papaano financial nga suporta kan tatay, panggamot-gamot, paralit hin gamot niya. Tapos, hit, syempre, guti nga pang-oro-snack, okay, diwat. So, Nay, ano it masisiring it aton mga viewers? Nagpapasalamat ako ha iyo hin dako, ha iyo mga mapapli nga kasingkasing. Salamat gud, ura-ura. Ni tatay, ano, okay. Siya na la iton iya, kun may niya inaaro ha amon, may dala it niya dida notebook kanin. Oo, kay di man hiya nakakaya kan ano, susurat na la. Opo. Sige, Nay. Ano? Salamat. Salamat. Tatay, okay. Malaban pa kita, ano? Malaban kita. So, damo nga salamat hiton mahatag, nga hinatag na, igahatag ko kan nanay an iyo mga pahalibway. Bulig ha ira, igahatag ko ha ira. So, damo-damo nga salamat. Adton karuyag, may-ada kinasingkasing nga panhunahuna, maupay nga panhunahuna nga karuyag bumulig kan tatay. Yaadi la hira, open la. Yaadi, pwede ka mag-PM ha akon. Julius Usil nga may blue badge, pwede niyo hiya mag-PM ka ngadto. Pati liwat didto han akon gin-mention nga hi Ate Chrislyn nga Lorizo, pwede liwat niyo i-direct PM. So, nag-request la hi Ate Chrislyn nga diri i-post an iya kuan, an iya GCash kay bangin may-ada mag-hack. So, kung karuyag talaga niyo bumulig, direct la ha iya, diretso man hiya na-reply. So, pati liwat nga diha akon, diretso ta kamo ni-replyan, basta hi-unong kan tatay it aton bulig ha iya. So, damo-damo nga salamat. Salamat. Sige na. Kaya gad naton, di ba, tatay? Kaya naton. Kuan la it pagsubo. Challenge talaga it aton hit pagkuan, pagtuo ha iya.